Laang ass drop gewaart ginn an zanter dësem Schouljoer ass et endlech souwäit. D'Uni um Belval huet hir Dieren fir d'Schüler opgemaach. D'Nora war dobäi, wou de Grand-Duc sech e Bild iwwert den neie Campus gemaach huet. Pünktlech um 3 Auer ass de Grand-Duc Henri fir déi offiziell Aweiung vum Campus Belval vun der Uni LU ukomm. Erwaart gouf hien ënnert anerem vum Premier Xavier Bëttel, Educatiounsminister Claude Meisch oder och vum Staatssekretär Marc Hansen. Ugefaang huet déi ganz Visitt mat enger Ried vu verschiddene Politiker, ënnert anerem dem François Bausch an dem Claude Meisch. Mir hunn eis mam Marc Hansen ënnerhal a wollte vun him wëssen, wéi eng Projeten hei nach realiséiert ginn. Mir hunn nach e ganze Koup u Projeten, zum Beispill nach Sportinfrastrukturen. Ech mengen, et feelt awer nach e bëssen un engem Gebai, wou eng Piscine ass, wou Turne ka gemaach ginn, wou Sport ka gemaach ginn. Dorunner schaffe mer. Da wäert och nach e bësse Wunnenge mat dobäi kommen. Da wäerten natierlech och nach aner Gebaier mat dobäi kommen. An dem Restauratiounsberäich wäert sech och nach esou munches doen. An da gëtt et dat Spill mat de Privaten. An ech si sécher, dass do nach vill spannend Zäiten op dee Site hei kommen. Duerno huet déi eigentlech Visitt vum neie Campus Belval ugefaangen. Am Ganze goufen 3 nei Gebaier ageweit, d'Maison des Sciences, d'Maison du Savoir an d'Maison de l'innovation. Ass an der Zukunft en Austausch mat aneren Unien aus der Groussregioun geplangt? Dat ass eppes, wat eis an der Fuerschung an och an dem Enseignement supérieur natierlech ganz uewe läit. Uni, Enseignement supérieur, Recherche kann een net nëmmen an engem Land maachen, well dat kennt keng Grenzen. Do ass een an der internationaler Konkurrenz, do muss ee mat anere Leit zesummeschaffen. Et gëtt d'Uni vun der Groussregioun schonn, natierlech hei mat deenen Acteuren op der franséischer Säit, mee och op der däitscher Säit oder mat de belsche Kollegen. Do gëtt scho vill zesummegeschafft. Dat muss een och nach verstäerken. An dat ass eppes, wat eis och immens wichteg schéngt. An do ginn awer a ville Beräicher och scho Projeten, wou zesummegeschafft gëtt, sief et mat Acteuren hei vu Metz, sief et vun Nanzeg, sief et vu Stroossbuerg, fir déi franséisch Säit ze nennen. Elo ass dat heite jo mol um Belval. Hei mierke elo Leit, dass se zesummeschaffe kënnen. An da soll dat och nach eng Kéier iwwert d'Grenzen ewech och nach eng Kéier verstäerkt gemaach ginn. Ausserdeem kruten och aktuell Studenten d'Méiglechkeet, mam Grand-Duc ze schwätzen. D'Visitt war breet gefächert. Nieft interaktive Projeten, déi vum Mister Science erkläert goufen an och vum héije Besuch ausprobéiert konnte ginn, krut de Grand-Duc awer och d'Raimlechkeete vun den neie Gebaier gewisen. Dozou gehéieren de groussen Auditorium an d'Kantin. Wéi mengt der da giff et de Schüler hei op der Uni LU gefalen? Ech mengen, et war déi éischt Woch, jo, wou se um Site waren. Do ginn et déi éischt Erfarungen. Déi sinn awer alles duerch d'Bänk relativ zefridden mat de Säll, mat dem Organisatioun vun der Uni. Et sinn nach e puer Saachen, dat ass jo normal, wann esou vill 1.000 Leit beienee kommen, déi een nach kann adaptéieren. An do sinn awer och déi, déi hei um Site sinn, souwuel d'Uni wéi déi Centres de recherchen an de Fonds Belval, déi dat organiséieren, déi si mengen ech oppen, fir alles sech nozelauschteren an do nach Saachen ze adaptéieren. Trotz dem Reen war et awer eng ganz erfollegräich Visitt.